Takbir! Allahu Akbar! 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 Subhanallah! Walhamdulillah! La ilaha illallah! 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 واغفر لنا. واغفر لنا. واغفر لنا. وارحمنا. وارحمنا. Islam zindabad! Islam zindabad! Islam zindabad! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Eh, laparey korek? Voilà, chers internautes, nous sommes en direct à la Plaine Verte, kot ena Takbir! lamars sinbolik pou Lapalestinn. Donk, nou trouv tou bann konpozan de not sosiete morisienn prezan isi, bann maulama, bann oulema, minis, depite, gouvernman, de lopozision, tou vinn rasanble isi pou sa lamars sinbolik la isi a la Plaine Verte pou lakoz palestinienn. Donk, nou pou fer enn seri de bann live pou zot kapav swiv sa lamars la an direk, malgre ki zot kot zot. Islam! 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 Takbir! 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 Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Israël assassin! Israël nou bane, zot domine! Israël terroriste! Anvoy lao. Israël nou bane! Mikro la bon, mikro la bon. Mikro la pa bon. Monte, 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 monte. Doucement, doucement. Doucement, ce qui n'est pas important là-haut, ce qui n'est pas important là-haut, laisse-moi là, là, pas. Garson, sa mo tini li an mwa. Takbir! Allahu Akbar! Takbir, Allahu Akbar, Islam zindabad, Israël kriminel. Israël teroris. Mikro pa bon. Nare takbir! Allahu Akbar! Nare takbir! Nare takbir! Allahu Akbar! Islam zindabad! Islam zindabad! Islam zindabad! Israël! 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 La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! La ilaha illallah! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. Muhammadur Rasulullah. Nara takbir. Nara takbir. Allahu Akbar. Nara takbir. Islam. Zindabad. Islam. Zindabad. Islam. Zindabad. Israel. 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 Netanyahu kriminel. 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 Islam. Zindabad. Islam. Zindabad. Islam. Zindabad. Nara takbir. Nara takbir. Nara takbir. Islam. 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 Israel. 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 Nara takbir! Nara salam! Islam! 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 Teroris kriminel! Israel kriminel! Israel kriminel! Israel! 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 Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Nara risala! Nara risala! Nara risala! Nara Haidari! Nara Haidari! Nara Haidari! Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Islam! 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 Israel! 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 Islam! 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 Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Islam! Nara risalat! Nara risalat! Nara risalat! Islam! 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 Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Nara risalat! Nara risalat! Nara risalat! Israel! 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 Kriye for Israel! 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 Islam! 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 Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Nara takbir! Islam! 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 Nara Takbir! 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 Islam! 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 Nara Salam! Nara Salam! Nara Salam! Nara Salam! Nara Takbir! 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 Nara Risalat! Nara Risalat! Nara Risalat! Nara Haidari! Nara Haidari! Nara Haidari! Labbaik ya Hussain! Labbaik ya Hussain! Labbaik ya Hussain! Nara Haidari! Islam! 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 Israel! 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 Islam! Zindabad! Islam! Zindabad! Islam! Zindabad! Nara Takbir! Allahu Akbar! Nara Takbir! Allahu Akbar! Nara Takbir! Allahu Akbar! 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 Nara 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 Takbir! Allahu Akbar! Islam! Zindabad! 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 Islam! Islam! Israel kriminel! Israel! Nara Takbir! Desann, va desann. Vini, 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 pa per, pa per. Hey! Kot klinik la, dir roule vit. Sa laba la. Illallah, la ilaha illallah. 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 Voilà, chers internautes, la marche pour la Palestine pe kontigne isi a la Plaine Verte. Donk, nou trouve ena plizier bann nombre de Mauriciens ki finn fer deplasman pou vinn aport zot soutien pou lakoz palestinienn. Donk, se enn koz imin. Donk, nou trouv osi bann depite de lopozision e di gouvernman ki pe partisip a sa manifestasion la. Trouv le depite Shakeel Mohamed e Sanjuman e Dokter Farhad Aumeer ki isi, e osi ena bann lezot depite, bann minis ki prezan pou sa manifestasion sinbolik. Shakeel Mohamed, dir nou enn tipe ou partisipasion e e sa bann dimoun zot partisipasion osi dan sa lamars sinbolik la isi a Plaine Verte. Bon, dabor, nou la an solidarite avek tou bann viktim, ke se swa Palestinien, tou bann viktim inosan, bann san defans. Par seki nou pe trouve lor televizion, seki nou pe tande toulezour, le nomb de viktim, sirtou kan inn kraz enn lopital, kan nou gagn de milie de mor dan enn lopital, bann zanfan sirtou mazorite ladan, bann inosan. E nou an solidarite avek sa bann viktim la, avek lepep palestinien. E seki nou pe dir, se pa le premie fwa ki nou pe fer enn lamars an solidarite avek lepep palestinien. Nou dir enn fwa pou tout, bizin enn Leta palestinien. Deziem, mo ti anvi remersie e felisit le depite Nazurally ek bann lezot kamarad di gouvernman ki'nn pran linisiativ pou organiz sa rasanbleman la. E mo espere ki zot pou al pli lwin ki sa, parski tou seki nou pe tande, zot pou al enn tipe pli lwin ki sa. Mo espere ki bann la dan gouvernman, bann la mem pe trouve ki kalite atrosite pe ena, bann la mem pe skande, tou dimoun pe skande isi, Izrael asasin. E mo espere ki le depite, le vis-premie minis, ena le depite isi, depite di gouvernman, Salim Abbas Mahmood, ki nou amenn sa mesaz la avek le premie minis, minis zafer etranzer, ki nou demann, e parey kouma ti fer an zanvie, le 26 zanvie, enn vandredi, avek 2009, kot le gouvernman dalor ti pran desizion pou zel relasion diplomatik avek Izrael. Mo espere ki, sirtou ki ena bann manm inflian di gouvernman, ki zot pran bann desizion ki sinpoz. Se pa pou lagaleri vini, vinn fer sa, se pa sa. Se enn aksion konkre. Mo al pli lwin, nou dir, nou pe demann enn boykot a bann prodwi izraelien. Parski seki nou'nn aprann, sirtou zordi, seki nou pe trouve, vandredi, nou trouve dan boukou parti di mond, par exanp, McDonald, bann ki reprezantan McDonald dan bann diferan pei, inn vinn delavan pou kondann seki pe arive dan Gaza. E mo espere ki le filial ki reprezant McDonald. McDonald, Kentucky, Coca, Pepsi, zot osi, zot vinn delavan, zot denons sa latrosite la, zot pran pozision. E nou, de nou kote, nou pe demann, ziska le kontrer, nou demann boykot tou sa bann prodwi la. Enn boykot parski se mwayin ki nou ena, dan nou kapasite ki nou ena, e nou demann ki boykot sa bann prodwi la, e de par sa fason la, nou pa kontribie dan sa latrosite la. Mersi. Vwala enn tipe, e osi mo kondann avek fors lipokrizi de lakominote internasional, lipokrizi de bann dirizan internasional, parski a sak fwa nou trouve bann la vini doub langaz, nou trouve dimoun pe mor, par isi, pe blok bann ed imaniter, ou gagn de milie de personn inn mor, ou gagn 20 kamion ed imaniter ki pe al laba. Inkonsevab. Mo espere ki tou bann dirizan, e sirtou bann dirizan de bann pei arab, e pran pozision. E lor la, mo ti anvi dir ou, avan termine, lakoz palestinienn, se pa enn koz mizilman. Nou bizin tir sa dan nou latet, parski se tou zanfan ki pe mor, tou bann inosan, tou bann san defans, se bann dimoun ki merit nou konpasion. Donk, se pa enn koz mizilman, se enn koz drwa imin. Mo demann zot tou rasanble pou nou kont sa latrosite la. E, inshallah, nou fer dwa ki sa bann dimoun la sirpas sa bann eprev, sa bann difikilte la, Allah donn zot boukou konpasion. Eski ou kone lapres internasional pe rod fer sa problem palestinien la paret koumsi se enn problem ant Leta d'Izrael e lakominote mizilman? Ce n'est pas le cas. Ou remarke le silans de lapres internasional lor le nomb dinosan palestinien ki finn mor, e kan finn ena bom finn tonbe, pa finn ena okenn distinksion ant kretien, mizilman ou ot. Mo 100% sir ki finn ena bann kretien palestinien ki finn mor. San okenn ezitasion, larme izraelienn finn agres bann Palestinien sivilien san distinksion. E se akoz de sa ki mwa mo panse ki li neseser nou kondann tout akt de violans, tout akt de violans kont tou bann inosan, bizin kondane. E li osi neseser ki nou pran bann aksion pozitif. Par exanp, marse zordi, ce n'est qu'un début. Marse, se sinbolik. Kondane dan enn let e dir, apel au cessez-le-feu des deux côtés, se soft, se sinbolik. Me tou dimoun dan Moris, zot kapav imediatman koumans fer enn diferans. Kouma? Ransegn ou ki bann prodwi ki exporte par Izrael ki pe rant Moris, boykot sa. Ransegn ou e kone ki tan ki bann reprezantan McDonald, Pepsi, KFC e bann Dunkin Donuts, Pizza Hut, McDonald, tan ki bann la dan Moris pa vinn pran enn langazman ki sa larzan ki nou pe aste sa bann prodwi kot zot la, burger, pizza, bwar, tan ki bann la pa pran langazman ki sa larzan la pa pe kontribie lor lasa, sirveyans bann Izraelien, bal pou touy bann, sirveyans bann Palestinien, bal pou touy bann Palestinien, bann bonm pou touy bann, bann tank pou kraz bann lakaz, bann avion pou zet bann bonm lor Gaza. Tan ki bann la pa pran langazman ferm e kondann seki pe arive, pa aste laba. Parski lor internet finn ena ase news pou kre klerman enn nesesite de se poze le kestion. Bann kestion ki bizin dan bann moman irzan e grav kouma nou pe viv. Dokter Faradomi, antan ki medsin, ou pe trouv plizier bann milie bann zanfan pe mor. Donk, eski Izrael pe blok sa ed imaniter la? Ki ou panse lor la? Se kler. Si ou fer enn lager, e kan ou fer ou lager, ou anpes donn enn popilasion delo, lesans, medikaman, ki ou pe fer? Ou pe touf zot. Sa se pa lager. Sa se diferan de lager. Bann drwa fondamantal bann dimoun. Azordi, seki revoltan, seki bann drwa de bann personn, de bann dimoun ki res dan enn pei, pe bafwe e pe tie san okenn diskriminasion. Li tre inportan, se sa lamars la azordi, mo espere so mesaz li vinn kler. Ki le Premie Minis, li enn per de fami, li ena zanfan. Li bizin parey kouma mwa santi sa degou e sa, seki nou apel sa agasman la, kan ou get komie dimoun pe fer koumsa. Alor, si li pran sa lafoul la e sa manifestasion la kom enn mesaz pou pran aksion e ki sispann, mwa mo dir sispann bann relasion, seki nou apel komersial avek Izrael e boykot tou bann prodwi Izrael, se deza enn pa an avan azordi, apre sa lamars la. Se pa enn batay ant bann mizilman e ot. Se tou enn fors sivilienn, se tou le nasion, antie lemond, antie Moris, nou tou ansam. Nou pa kapav toler barbari, seki pe pase. Mersi, mersi dokter. Vwala, nou finn ekout bann depite di Parti Travayis ki pran enn pozision ferm lor sa atak palestinien ki pe deroule depi le 7 oktob. Donk, vwala, nou ekout le Maulana Haroun. Tou dimoun dan Ras Bagri bizin dan masjid. Napa solision dimann mwa. Alor nou pouse, nou bizin fer vit. Vwala, ser internat, donk sa rasanbleman la, nou trouv enn lamas ki finn reyni dan Laplenn Vert. Linisiativ pou organiz sa finn pran par le Peace March e plizier bann lezot sosiete benevol ki finn pran le devan pou organiz sa manifestasion la isi a Laplenn Vert. Donk, nou rapel zot ki dimans pou ena enn lot manifestasion sinbolik, rasanbleman sinbolik o Sitadel, donk, ki organize par le MMA. Sa pou kontigne dan Moris. Donk, le Morisien pa insansib fas o zatrosite ki bann Palestinien pe sibir. Kouma nou trouve, mini dan enn pavion, bann pankart, bann louanz, bann priyer ki pe fer isi alegar di pep palestinien ki pe soufer. Donk, sa problem Palestinn la, li date depi 1948. Donk, tre, tre lontan, plis ki 75 an, le pep palestinien pe soufer de bann atrosite. Donk, mintnan, seki a fer le gout dlo ki a fer deborde lavaz apre sa bann atak apartir le 7 oktob dernie. Donk, enn pe plis bann zimaz e bann dimoun ki pe partisip a sa rasanbleman pasifik la. Vwala, bann motosiklis isi. Free Palestine! Free Palestine! Open Rafah! Open Rafah! enn fason pou montre non aux violences par les Israéliens. Donk, parmi bann manifestan e osi bann motosiklis ki prezan. Sorry, wi, wi. Enn ti mesaz? Wi. Nou dir, sa manifestasion la, se enn gran premier dan Lil Moris, right? E nou tou, antie Lil Moris, nou bizin organize, nou bizin pa solider avek Lapalestin, me nou bizin kondann agresion Izrael lor Palestin. Se bann zionis, inn fer domine, inn ase fer domine. Enn fwa pou tout, nou pou kontigne, sa lalit la pou long, right? Bizin kontign bonbard Izrael, bizin kontign atak li, tou so bann baryer, bizin kas tou so bann baryer. Lemond arab bizin inir, enn fwa pou tout, fode pa aret la. Donk vwala mesaz de bann motosiklis ki prezan isi o rasanbleman pasifik pou lakoz palestinienn e ki pe denons lezatak izraelienn ki finn sirveni depi le 7 oktob dernie. Donk, deza de semenn kot finn ena plis ki 3000 bann zanfan finn desede. Donk, bann dese pe kontigne, bann sif pe kontigne elarzi. Donk, bann mor, bann blese. Donk, nou fer zot rapel ki merkredi swar, zot ti bonbard enn lopital dan Gaza, kot ti ena bann medsin, bann nurse, bann dimoun malad e tou. Donk, vwala, isi a Moris, les Mauriciens sont pas insensibles face aux atrocités ki bann Palestinien pe fer fas kotidiennman depi le 7 oktob dernie. Vwala, isi, tou laz dimoun, tou group laz. Donk, madam, zanfan, grann personn, vie personn, prezan isi an gran nonb a la Plaine Verte. Donk, mo pou rapel zot ki pou organiz sa, sa finn pran selman 72 er. Donk, 3 zour selman, finn gagn otan personn ki finn vini, malgre ki azordi enn vandredi, ena boukou bann personn ki travay, ki sorti travay, ki vini. Se enn gran premier ki finn resi kapav organize isi. Donk, pou ena kontinielman, pou ena bann lezot manifestasion ki pou fer osi dimans o Citadelle par le group MMA. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Takbir! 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 Zindabad! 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 Avoy mwa enn seki tire la, la. Zindabad! Zindabad! Zot bien lao la? Zot bien lao la? Allahu Akbar! Ok. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ya Rasoulullah! Ya Rasoulullah! Zindabad! Ya Nara-e-Haidari! Zindabad! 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 Israël! Terroriste! Israël! Terroriste! Nara takbir! Allahu Akbar! Nara takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Donk vwala, nou trouv le vis-premie minis ki pe tenir enn pavion. Donk, antan ki vis-premie minis, ou pe partisip dan sa mars sinbolik la, enn ti mo? Anfin, nou la pou support Palestine. Wi. Hein? Parski nou kone kantite dominer zot pe fer laba. Wi. Nou kone kantite dominer Israël pe fer Palestine. Israël, me ki li madam, ki li zanfan li pe touye. Dan 3700 dimoun ki touye, 60 poursan, 70 poursan se madam e zanfan. Se sa ki apel teroris. Touletan zot fer sa. Depi 1948, zot fer sa. Se sa touletan zot pe vini. Alor, se poukwa nou la, pou vini, pou fer set mars la, pou la Palestine. Vwala donk le minis Husnoo, le vis-premie minis, Dokter Anwar Husnoo, ki pe partisip a sa manifestasion la antan ki premie manm di gouvernman, ansam avek le Deputy Speaker Zahid Nazurally, nou trouv Omar Culligan, lansien mer de Port-Louis, ansam. Donk, vwala, zot pe denons bann atrosite ki pe fer anver le pep palestinien. Sa, nou ti dir enn mesaz azordi pou partisipasion a sa mars la. Premierman, nou remersie tou bann dimoun ki vini pran lafoul an mas. Sa montre motivasion ki zot ena pou Palestine. E nou pe kondann sa kriyote e atrosite ki ena anver lepep palestinien. Tou solider. Sesel-la, nou bann frer ki vinn prezan, nou bann lokadir Square, nou bann imam ki la, zot pou fer, Mawlana, nou pou fer dwa, nou fer dwa an plas samem, nou fer dwa an plas, ena, si ena ankor Mawlana ki pou finn invite pou vini, fer. Si ena ankor bann dimoun, fer dwa, inshallah. Bann frer ki la, nou ti pou al enn tipe pli devan, me nou bizin realize ki ariv 6 er 5, dan 5 minit, azan pou done, seki ti fer nou pli gran plezir, ki tou dimoun rant dan masjid fer namaz. Tou dimoun rant dan masjid fer namaz, donn meyer lexanp. Nou pou trouv solision dan namaz, dan sajda. Napa bliye, le moman pli difisil, Imam Hussein, li donn so latet dan sajda. Sajda nou pa pou kapav bliye. Laforsa, frer, nou kriye, Nara Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Risala! Ya Rasulallah! Risala! Ya Rasulallah! Risala! Ya Rasulallah! Haydar! Ya Ali! Haydar! Ya Ali! Haydar! Ya Ali! Labbaik ya Hussein! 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 Dwa, inshallah, bann frer, nou fer dwa. Koumans par Maulana. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الظالمين، وانصرنا على القوم الفاسقين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظ مسلمين فلسطين. اللهم احفظ مسلمين فلسطين. اللهم احفظ مسلمين فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى. اللهم حرر المسجد الأقصى. اللهم حرر المسجد الأقصى. اللهم حرر بيت المقدس. اللهم حرر بيت المقدس. اللهم حرر بيت المقدس. اللهم ربنا تقبل دعاءنا بحق سيد الأنبياء والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Deziem priyer, ki Allah soulaz lepep palestinien. Palestine! Palestine! Takbir! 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 Apartir mintnan, ler namaz Magrib, inshallah, nou fer tou dan sajda. Nou tourn lakaz an disiplinn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie lapolis e tou bann lotorite ki koopere. Jazakallah khair. E pa bliye, alor, tou bann ki lor motosiklet, tou bann ki lor motosiklet, poz zot motosiklet kot enn masjid, fer namaz, donn meyer lexanp, se sa ki pou fer nou reisi. Donn bon lexanp, aret fer tapaz lor motosiklet, rant dan masjid, fer namaz. Donc voilà, chers internautes, la marche symbolique pour la cause palestinienne pe pran lafin. Donc, kot finn gagn enn bon nonb de personn ki finn vini, finn fer le deplasman. Donk, nou trouv bann motosiklis, nou trouv bann zanfan, bann gran dimoun, bann madam ki finn prezan isi pou sa mars pasifik pou Lapalestinn. Donk, limam, le Maulana finn fer pas enn mesaz, finn dir tou bann dimoun rant dan disiplinn e osi al akonplir le Salat Maghrib. pou done, se oumem ki finn pran linisiativ pou fer sa lamars la, Peace March, ansam avek bann asosiasion ki finn donn enn koudme. Alor, ki ou santiman zordi, kan nou fini organiz sa lamars pou bann pep palestinien la? Bhayzan, sa lamars la, li pou Palestinn. Mwa, mo zis enn mwayin, mo enn koudegard. Tou sa bann frer ki prezan la ki fer lamars, se tou sa bann frer la ki ena soufrans Palestinn. Sa ki mo anvi zot konpran. Pa mwa tousel, pa enn dimoun, pa de dimoun, pa trwa dimoun. Ena enn lepep, ena enn nasion, ena enn kominote, ena tou sa bann mama la pe plore. Mwa mo leve, mwa mo kapav dormi. Mo pe get bann la pe lev zanfan, zanfan la paret mor, Bhayzan. Li mor, ler ou tous li, li bouze, li ena lavi. Li pena mama, li pena papa. Mwa mo res insansib. Akoz mo ena enn pos pou res trankil, li inposib, inkonsevab. Mo leker finn touse, mo get sa bann frer la demann permision, mo pa kapav, Bhayzan. Mwa mo reste, demin dan mo pei ena lazistis, mo pou leve. Mo pa pou gete, si pa indou sa, kretien sa. Mo pou leve, ninport kote la mo pou leve. Pran mo lavi ale, me selman sa lavi la pou servi lazistis, pou servi lepei, pou servi tou dan sakenn. Si demin enn mousalman rant dan enn lakour, enn indou pran sa so lakaz, mo pou lev kont mousalman la. Laverite, lazistis, samem nou iman, samem nou relizion, samem nou krwayans. E pena dout, tou seki finn arive la, se bann frer ki inn amene. Mwa, zis mo enn zaria, mo enn koudegard, ki Allah Subhanahu wa Taala, ki Bondie, ki tou dimoun konpran lintansion pou lakel nou fer. Pou ki lepep palestinien konpran, mem nou pa pe kapav vinn laba, nou la zot, nou la, nou ena soufrans dan nou leker, nou leker plore, avan kan mo dormi, mo pa fouti dormi, somey la pa vini, enn bon moman mo ti pe al dormi, mo fek get enn video, mo somey pa vini, apre sa video la ki lide finn vini, li ti 3 er, 4 er dimatin, bann frer, kan soufrans ti anvayir mwa, ti anvayir tou nou bann kamarad. Li pa premie lamars ki nou fer, li 10em lamars ki nou finn fer. Toultan nou finn fer, nou pou kontigne fer. Zour nou pa kapav fer aksion, nou pou koze. Zour nou pa pou kapav koze, nou pou fer darout. Zour nou pa pou kapav fer darout, avek lizie nou bate, nou dir Rabbi, Rabbi, o Bondie, ged nou pep, ged nou tou, parski nou tou, nou ena krwayans lor ou. E Moris se enn pei kote ena krwayan mazorite. Nou krwayan mazorite. Nou krwar lor enn Bondie. Ki Bondie finn dir, kan enn fer dominer, lot la osi bizin fer dominer. Asimon, bann konbatan Hamas inn fer dominer. Asimon, me enn kout zot fer dominer, 100 kout to eklate, zanfan to touye, mama to touye, dadi to touye, konbien to pou touye? Nou, nou pou deboute, tank nou pa pou kapav fer kiksoz an aksion, nou pou deboute, nou pou montre nou soutien, pou remersie tou lotorite. Finalman, tou bann frer, tou bon politik, nou finn vini, nou finn fer travay la. Ki Allah rekonpans sakenn. Mo remersie Akis, mo remersie Tarik, tou kamarad, mo pa pou kapav fini remersie tou bann alim, tou bann sosiete, mo remersie zot an pli gran. Selman gramatin ler mo'nn sorti, mo dir mama, fer enn dwa pou mwa, e mo remersie mo mama, parski san li, san so dwa, mwa, mo enn garson ki pa abitie isi. Li'nn dir mwa ale, laba tou mousalman so soufrans ete. Nou ale, nou al soufer ansam ar zot, Bhayzan. E mwa, mo la, parski mo kone ena milie pe soufer isi. Mo pou kontigne vini, mo pa pou aret vini, parski mo fer sa, parski mo ena enn krwayans, Bhayzan. Mo krwayans se Morisien nou enn. Limanite li enn. Sa bann dimoun ki met divizion la, pe fer li pou paysa, pe fer li pou money. Mwa, mo pa pou fer li pou tousala. Ni loner mo pe rode, Bhayzan. Tou sinpleman, mo pe demann pou zordi omwin, pou zordi, si mo lepep palestinien manze, Lasiri manze, partou kote ena dominer zordi, manze, enn tigit bon, enn tigit delo prop, mo pou panse Allah inn aksepte nou dwa. Inshallah, Allah aksepte nou dwa. Inshallah, Allah aksepte nou dwa. Inshallah, Allah aksepte nou soufrans. Inshallah, Allah fer nou soufrans transmet an aksion ki amenn soulazman. Inshallah, tou kominote, tou akida, nou rezwenn ansam. Parski san lafors, san linite, nou feb. Zot trouve konbien nou feb. Pa zis laba, partou, Bhayzan. Inn ariv ler pou nou kole. Nou kole, ena enn Allah, enn Rasoulullah, enn Kaaba, enn Koran. To ankor rod distinksion, to ankor rod divizion. Ki divizion to le? Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Tou akida, partou pe fer sa mem. Omwin lor la nou reni. Inshallah nou pou reni. Takbir! Allahu Akbar. Ki Allah soulaz tou nou bann frer palestinien. Allah donn zot manze, donn zot lafors pou kontigne e lapasians. E sa lamars la, pa mwa sa bann sa, se pou zot sa bann sa. Permet nou dir ou, antan ki abitan Plaine Verte, mersi. Bravo. Nou terminan, nou terminan. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Palestine zindabad. Palestine zindabad. Palestine e Moris. Palestine e Moris. Peace march. Fode pa nou oubliye ki se enn problem imaniter. Se pa enn problem de Zaid Nazurally, sa fer zis. Fer lafami salam. Donk, nou finn ekout Zaid Nazurally, enn de bann fondater ki finn lans invitasion. Donk, pa mem 3 zour ki sa finn fer e nou finn resi. Donk, Zaid Nazurally, 3 zour selman ki nou finn reini tou sa bann frer la de tou bor politik, de diferan kous sosial, nou trouv bann lezot kominote isi prezan dan sa lamars la. Donk, tou bann Morisien finn konpran pou lakoz palestinienn. Ki mo ki ou dir sa bann dimoun ki vini azordi la? Bann zenn, premie, li pa 3 zour. Merkredi 10 er ki nou gagn let, nou ariv 44 er tan ki nou fer. Si nou get bien, pa plis ki 44 er tan ki sa finn organize. Par lord Allah, parski tou bann frer motive pou sa koz la. Tou bann frer so leker fer mal. Si mwa mo leker fer mal, mo mama so leker fer mal, zanfan so leker fer mal. Me tou sa Morisien la so leker pa fer mal. Omwin lepep palestinien kone nou leker fer mal ansam ar zot. E zot dan nou drwa pou kontigne reste Morisien de tout kominote, tout bor, pe soutenir zot koz, pe anvi lape, pe anvi ki nou ena trankilite, pe anvi ki zot kapav manze, inshallah, pe anvi zot kapav bwar enn tigit delo prop, inshallah, pe anvi ki nou tou nou partaz lebien ki ena lor later la. Nou ena sifizan pou tou lemonn, pa zis pou enn group dimoun. Donk, tou bann dimoun ki pe get sa live la, nou rapel zot ki avan koumans sa, zot finn prosed a fer namaz Asar. Donk, apre namaz Asar, finn fer dwa, apre dwa, finn koumans sa rasanbleman la. E la nou pe terminn li pou nou fer namaz Magrib. Inshallah. Amin. Nou pe terminn li pou bann kamarad, nou fer li an disiplinn. Demann dwa ki nou kontigne fer an disiplinn kan ena bann koz, inshallah. Alkiz Ramdin, abitan de Plaine Verte, ki donn osi koudme, soutien. Nou esey temwagn sa pou dir Zaid Nazurally, mersi boukou. Li sorti bien lwin. Yer swar, li ankor la avek nou depi 1 er dimatin. Nou tou finn met lame ansam, afin ki nou kapav organiz sa lamars la, sa dwa kolektif ki nou fer ansam la, e ki sa swalat kolektif la. Mersi boukou, Deputy Speaker. Mersi zot. E nou demann ou kontigne vinn dan Plaine Verte ankor. Bann la pou welcome ou, nou pou welcome ou, nou osi. Laport ouver. Amin. Voilà, donk se la premie fwa ki enn manm di gouvernman finn pran linisiativ, finn reini tou bann bor politik, finn reini tou bann asosiasion, tou bann sosiete. Inshallah, lane la, nou pe fer lintansion, lane prosenn, nou amenn Zaid Nazurally Palestinn, kouma nou ti ale sa lane la. Inshallah. Amin. Amin. Donk voilà, se enn moman de zwa, enn moman anprin demosion. Nou al end nou live pou ki ena lapriyer de Magrib. E donk, nou dir tou bann dimoun ki swiv nou live, mersi boukou. Donk, pou ki zot aport zot soutien zot osi, malgre ki zot pa'nn kapav fer le deplasman, me zot prezan virtielman pou swiv le deroulman de set mars pasifik ki vinn deroul dan le kalm, dan la disiplinn, parey kouma tou kiksoz ki deroule a la Plaine Verte isi. Donk, mersi boukou, ser internat.